Nyabeta. Ekero gwacha korinyora, konyora gokong'ombi, okong'eta buna chwa buna oyo otanya otamaeti otanya kondora omogambi. Wooa. Kemunto, Omanyete ongocha nasinyo sana. Nki ogosinya? Inche maete chinsa buna echi ne chinsa abaibori bata abana batatakeire ko baiseke batagete batatakeire gotoka para chinsa echi, batakeire gotoka nyomba, baturiete bagokonya abaibori babo. Nki to nki egonturisa? Nki ngoturiera nyomba? Togonturisa naende tonturise. Enataro gocha kimente ng'a ngwetore chinsa echi iga, nakwarenge etarget bono nakonyora, naye kwanyorire. Nki rende nki nki kiarenge ekibe? Kende nkere nki kere ekebe iga? Yaani eke aye aye nomonto omonene yaani otete ng'a otaikere egento. Togoaka esabu tokomanya bagaka barera bono ebaba chibarimo nki eke? Mogambi eh. Igo ntige goaka esabu yokoba omogambi ekenyoro eke ng'e goaka esabu ende ng'ao. Aka esabu. Omanyete tindakobwata buya. Ngai ngai otarambwata nkobeke eraini. Ase esabu bono noo ondete ombekere nsabu ki nere. Omanyete omogambi, nkonya korota go chindache chikonya gong'ichera sana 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 ng'a edestiny yane na omogambi, inche ngwenerete nywe buna omogambi. Nabo ere igo. Omogambi? Omogambi omonyene. Monto otari mogambi ere tingotaka, omogambi omonyene. Nabo chindoto chikonya gonchanda igo gocha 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 ngonya korota ng'a omogambi omogambi, nko nkoerora ande na omogambi nkoerora ande na omogambi, bono rende omogambi noro aa, goika onyuome enchera ende teiyo. Nonya narenge igoro igoro nabwate estress chinyinge, ekiagera ngoikaransa iga narora bono chistage ogostruggle. Emechando ogoetera mpaka twabeka kende enda, na inche inche goaka esabu ng'a kende nkeyo nkorete emesa, naki ekio okonyorora ngosokera tari ng'a tingosoka na koria era yane, noonchokananire korigia chigasi ao ao, kwarorire. Yaani nonya igoro nabogete, narenge buya iga, ndire ogoika nkorengereria mpaka narora ng'a obongo ebwate nina mbori korengereria naende. Igoro aro naroche nakogoserete, naende nasabire okwabera. Na sakini nere nkomonyora nde, mosabe amabera. Bono igo ayio onsi ngokora tari gwancha kwane, na ebirengererio ebinge bichire omotwe. Lakini nkomosaba nde amabera, ndore buna tokobwaterana, togororokie egesaku eke gia tata. Ribaga tokonya korwana iga, chiamate chianya gotoseka. Omanyete agwo barongo kwarengereire. Bono emechando eye okong'era ase oroche ng'a nere egere togokora aya onsi, kwana ko kwana gocha ong'era ase ng'a mama nonye kinde iga nkorora nde iga na iga na iga na iga gose obwataete omochando oratogete na morasamane chisati, moraimokeranie emioro, omanye gocha korora ng'a gwakorire rigoso. Egento kende gia kabere, bono gaki barongo, egasi omaete egasi ekero omonto obwate amasakara ao buya iga, tokoborwa gasi. Lakini ekero gwachire gwatarire omotienyi oyo omokia ang'e igoro gochia iga yaborire, tebia Nyasaye naki yaya, Nyasaye naye omaete ng'aki onsomete naende naki mbwate amasakara naye oche ne Nyasaye bweka nabo agokorigeria egasi. Nabo okorusiwa nonya na isiko iga ogokora ki? Orangerigwe ogende egasi. Chingoko ntobwate, eng'ombe ntobwate, omogondo ntobwate eh, ase ebinto ebi bitato. Mbobwagirigacha mboro ororo, bwagirigacha omaete obwate oche oake nonya na okorareria chingoko amagena, ebichuchu biakina, kwaonia ebichuchu biria, naende gwaonchoreria, naende gwakora ki. Igoro oche ntochagete konyora chibesa onye nditokobwaterana korenda nonya na echingoko chioka. Eng'ombe eye mbuya mo mokamochumbe gasinyire igoro ya amabere, torarigie onde mong'ao koimokia nonya na amabere aya bono maambia botambe twanyabekerania marogoba aya amarogoba, na aya maambia, kwaboka ikomi na emo, kwagenda etown iga abwo ase ogotara gwachia korigia egasi, gwataria amabere aria na egekombe kwaonia, ntokonyora chibesa kera rituko eh? Oende maate iga aria, orore ase ebituma iga buna bono iga ase sagini arusetie ebituma, omote ng'a yaya bono iga ntori kobeka bituma eh, tiga ndeme eh, ng'ende ng'onie nonya na engoko eyemo ngore nonya na obotu bwe chinyanya eh, tobeke enasari eh, tosimeke chinyanya, torigie na amariogo, to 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 osiarere chinyanya echio bono aye bwerike aye bweka omonyene, nobe torore chibesa kera rituko eh. Chinyanya chitararunsa aria esuguma ngatima iga ere nkona kwaera ore abanto, omonto nacha nao esiringi o isirini, nchisaini tokogora nonya na ekebiriti marogoba tosoere nyuma. Igo bono otagete ntenene inche mbere ase ng'a ee barongo ee, aye na sagini ee, kora iga na iga na iga, tore naki to tokomenya ense eye. Mbakiri nere egotomenya eh, otabeti omong'aini oroche ee, moche gosabana chisati bono iga, ng'ai mogocha gokora motaranywa mokonyuoma rende? Barongo. Okoba pi paro ng'ai mogocha gokora gochia na sagini ominto. Gochia sagini gwakorire buya tata Kina ominto. mokabwate naende. Tari kina tobwate omwana oyo. Nkogamba twarenge ake igo na omong'ina onde, babe naki. Ere okwararire okogamba ne okweng'encho. Sasa chinde nabo ogoika kwaragamba na omoibori. Ase inwe gamba inche nonde ntegerere. Aria kwang'eresa kwanza mweresera niga kera aria kinyigwete. Tiga ikaranse mbae. Ah mbuyande. Ande Eke nakio ekemama kiamwaba ekende. Ikara ira orange egento kwagwa. Eredio ekero yabekire amatangaso nkoirorera ere, ekero yatangasire, gose. Bono tiga ntebe mutasari, habari kamili. Emutasari kwabwate. Nagotebia ng'a nkorota, yaani okong'ita chindoto bobe. Inche bono edestiny yane na omogambi, aye oro ng'aki ogonkora, inche arwe goika onyuome, kai. Nchinya kobuta ekenyoro igaa. Ombeke busy bono rende gwateba ng'a twa gwateba tonyare gokora ki? Tiga narakobua. Igo bono nseri nkorete. Omogambi kwaba omong'aini, Abrahamu abakungu mbarenge abwate, Abrahamu bweka, Dau Dau gose Daudi, gose Solomoni, kai. Bono ntaba Abrahamu rende, naende tetikobweka na Abrahamu. Omogambi ndusie chiiro, ndusie eraini, ng'ina oki narosire kobera isiko igaa. Aye Kemunto, inche omanyete mbono nabwatire egento kware gontebia. Ee bono. Mbono nasoeire eraini yao bono ndoche twang'eire gosoana naye. Ere buya. Kemunto nomaete inche na omosacha, nimbwate abana, abwo natigeretwe. Bono ebinto ebi ogontebia nkorusie eraini, father mokaratiga anga. Tari aya twagamba ebinto ebiina biao. Ting'ana amang'ana ang'o mbwaria omogambi, tiakoreta amang'ana aye gocha iga iga. Ntagete ontegerere oigwe egento ngokwana. Amang'ana ang'o Gose mbwaria. ngotigere okwane ase eng'encho nomaete amang'ana ao okombora. Okay, nyakwana bono. Ekiina eke ngambete ng'o mbwaria, nkagamba ngakora, ogosoka korwa omosacha bwa omosacha, obwate abaibori, okobogoria ebinto bionsi pi, obogorie egetanda, obogorie nini, obogorie amaiga. Naki nare gokora? Emana gotoka inche omogambi, naende ninche otagete nkorusie echiiro. Ao na. Rusia echiiro. Aye oroche nenyarekane. Ayio namang'ana are rahisi. Oise kong'a chinguru ayio namang'ana are rahisi ase inche gokwana, inche mbwate okobua. Inche maete ase ntagete komenya, nagotebi chito chindoche chigontebia chivision gocha gocha chidreams gochia chigontebia ng'a ngwenerete konywa buna omogambi. Amang'ana ang'o mbwate bono ore na omogambi, tari nonye motureti. Onye Nyasaye obangete ng'a ngocha konywa buna omogambi, ng'umbwari tari nonye na omotureti, ng'umbwari teiyo tindi koenda ng'umbwari. Nonye motwe konya gontebia amang'ana ang'o mbwati. Bono karatiga, ee gwanchire, gwanchire omogambi eh. Nomanyete ekero omomura oria okonyomete ang'iranetie magega amang'ana antebete. Ayio bono gese igoro yaino ayaragotebe. Ase inche ngwachete okamboria ngagotebia aya arankorerete. Mwaigure? Ng'aki namate ngoroku? Aya, ase eng'encho chinsa chiarire, ndete mominyoke mpaka ka, naende ni toche toumerane. Inki ngocha kobaretera? Obe, kera omonto atebe ng'a ngocha komoretera? Oi, aye ng'ai ngocha kokoretera? Kera omonto ne ekeki? Sawa, minyoka bono mpaka ka, ninche mbarete.